Entonces, estoy seguro que ustedes van a tener una muy buena cosecha, porque están haciendo un buen trabajo profesional. Así que espero que lo vean pronto y que puedan, así como agarrarme de lo delante, y que puedan, cuando ustedes empiecen a disfrutar de esa cosecha de su trabajo, sean conscientes de lo que decían delante, ¿cachai? Sean conscientes de eso y puedan también, desde su posición, de una posición distinta, más elevada, armar una cosa distinta y una fortaleza de cumbiero o de músico cheno distinta. Así que salud por eso y que reciban lo que tienen que recibir por su trabajo lo más pronto posible. Salud por ustedes. Salud. Muchas gracias. Den un aplauso nomás, no hay problema. ¿Y alguien quiere, tu hermanito? ¿Quieres decir algo? Eh, bueno, voy Te a... estoy tapando. Sí. No, a nombre yo creo que la banda, agradecer. Agradecer para nosotros fue una sorpresa. Eh, Esto fue planeado con muy poco tiempo, fue como Sí. la semana pasada, Anoche, de hecho. hoy día en la mañana. Hace 3 Y horas. en parte lo sentimos como lo que tú dices, sentimos que es como un fruto de la cosecha, de lo que venimos trabajando y saber, oh, el Eric nos consideró. Como te decía, me acordé de cuando escuché Mega Puesta, de cuando estábamos más chicos Sí, sí, todos, sí. y fue emocionante, po. De hecho, lo conversaba ayer con Pato, decir, ¿te acordás que antes nuestro problema era, no sé, que faltaba un loco ensayo, que no había conguero? Y mira la que estamos ahora, mañana nos vamos a juntar con Eric, vamos a grabar el programa, vamos a poder mostrarle los temas. Entonces, agradecer lo que estáis haciendo, po. Agradecer. Salud.